Tulio Thantlang peng kan dirhmun hi a chia ngai. Cheukhat news a van rel deuhmi le thawngpang a van thei deuhmi nih khan cun tulio kan dirhmun te kha tampi nan i fiang lai. I Thantlang peng le Hakha peng thil sining kong pawl hi Kawl media hei ti le Lai media a ngan deuh kan neih nih khat zong nih hin vun langhter awk a ṭha lomi thil kha tampi a um. A ruang cu hmailei ah hi nu thlakhat thlahnih ah zeidah kan ton lai timi pawl hi ahohmanh nih chim khawh a si lo. Nain tutan i Thantlang peng le Hakha peng ralhrang an cawlcangh ning le an umtu ning, hmailei ah hi a ra lai dingmi thlakhat thlahnih chungah hin zeidah kan ton lai timi hi tampi van cuanh khawh a si. Nizan hrawng ah khan Kalay lei in thilphur motor sakat pathum bak in Hakha lei ah minung a vun chap hna ralkap pawl. I sakat pathum cu a tlawm bik minung 200 in 300 karlak cu an si lai. I a um ciami Hakha le Thantlang siseh, cun Hakha le Thantlang karlak i a um ciami ralkap pawl he vun fonh ahcun a thong leng bak he an um cang. I thaizing kip zongah ralkap hi a duh cah paoh hi a chap kho. I cucaah cu kan dirhmun hi a chia tuk i zei dirhmun ah kan phak lai timi pawl hi tutan ah a hmasa bik ah Thantlang peng le Hakha peng konglam te hi van suinui van in ruah ka van duh hmasa mi hna seh. I kan theih cia bangin Chinpi Myohpa in kan ti lai cu hika kanmah Hakha Thantlang Tidim Falam lei i khuapi vialte cu ralhrang nih an lak dih cang tu hi. Ralhrang kut chungah um dih. Mipi ralkap nih an lak ciami CC ralkap nih siseh CB nih an lak ciami vialte kha ralhrang nih an lak dih ṭhan cang. An lak dih ṭhan tikah Kalaymyo le Hakha i tlawnnak lampi hi duhtawk in an tlung an kal kho cang anmah ralhrang zong. I Hakha le Kankaw karlak tu hi an i tlawng kho rih lo. A ruang cu Bungzung ralkap sakhan kha kan mipi ralkap nih khan an control khawh rih. I asinain Hakha lei Hakha le Kalay karlak kha a pem cang caah khan duhtawk in thilri hriamnam siseh, minung siseh, ralkap thazaang kha duhtawk ah a chap kho. I cu tikah Thantlang hi Hakha in duhtawk in chunzan hlan in ralkap hi an tlung an kal ko, an kal kho. I cu tikah atu Hakha, Hakha le Thantlang karlak ralhrang le Thantlang um ciami ralhrang hi an zate fonh ah hin a thong leng an si lai. A thong leng an si lai. I vun tuak law ralkap a thong leng nih cun zeite hmanh khi an ṭih, ṭihnak hi an nei theng lai lo tiah ka ruah. An hriamnam si rih lai. I ṭihnak, ṭihphannak hi an neih theng ding ka zum lo. I khoika lei dah an panh lai timi tu hi mi tam deuh nih cu kan ruah awk si. I khoika lei dah an panh kho ti ahcun Hnaring lei, Kuhchah lei khin Hnaring lei ah an lut kho. Cun a hlan i an sakhan ṭhing a simi Lungler, Lungler zong hi duhtawk in sopum an vun tan lai i Lungler an vun panh kho. I Lungler pin in Lungler si lo zongah Tahtlang lei khel i Falam peng lei i a ummi khika lei kam zong khi kal usih an ti ahcun duhtawk an kal kho. I atu hi ralhrang pawl hi nihin ni tiang ahcun Thantlang peng le Hakha peng chung hi an vun lut rih lo. Nain a rau la lo. Caan chikkhat te ah Thantlang peng chung le Hakha peng chung hi an rak lut hrimhrim lai. Hi cu zaza a fiang cem. I an tha an i hrim lai, minung an van i khon lai, ralkap an i suh an i suh lai i an i fun lai i khoika lei dah an nam te lai hmasa timi kha ralring tein mipi nih kan tuaktan hau. Hi Hakha peng hi cu vun nam sual hna sehlaw. tliknak ding tlikzamnak ding ah hin Kalay lei le Kankaw peng, Makui peng lei ah khin va tlik zamnak zong khi a va fawi deuh. I Thantlang peng, Thantlang peng si ahcun Thantlang peng cu kan unau Mizoram lei ah hin van per choi khawh a si. I hi ah hin mipi nih kan i ralring bak a herhmi cu tlikzamnak ding he biatak tein kan tuaktan hau. I a hlan ah khan Cu hlan zongah khan kan tli kan zaam i cheukhat tampi cu kan kir ṭhan hna. Kan umnak khua siseh cun Thantlang te hna cu kir awk va ṭha ti lo i hmundang ka dang ah tampi kan kir hna. I tutan ah a zaam kho dingmi dirhmun, a zaam ṭhan kho dingmi dirhmun kan phan ṭhan cang. Cu si tikah Mizoram ah kan vun zaam ruahlo piin kan vun zaam sual hmanh ahhin a hlan bantuk thil sining hi a si theng ti lai lo. Zeidah ai dang kho ti ahcun hlanlio ah khan cun anmah Mizoram i ummi Mizo mi hrimhrim nih an kan zuanhnawh i an kan bultawl ning kha ṭha tuk. I atu ahcun kha a hmasa i kan zaam ning bantuk kha a si lo kho men, cun sii zong a si khomi thil a si. I cu tikah kan vun zaam tikah hin ready tein timhcia tein kan zaam ahcun khoika hmun kan phak paoh ah khan caan sau deuh kha kan nung kho lai i kan hna ngam lai caan sau deuh kha. I timhlamhnak ngei huaha loin Zeihmanh ṭihphan awk um lo ti i hnangam ngai in kan um ahcun vuk ti i ral nih an kan nam sual i tlikzam a hauh tikah kan taklawng bak in kan tlik kan zam sual ahcun kan har tuk lai. Hi hi ahhin kan hruaitu upa te zong nih hin a biapi ngaimi cu atu i kan dirhmun hi dirhmun ṭha kan phak kan si ti lo, kan dirhmun a chia tuk cang. I cu tikah Ṭio ral hika leikam Mizoram lei khel i Tipi ral seh Ṭio ral i kan unau hna an ram le an khua i an hruaitu upa te len hna in kha zei si hmanh ah hi dirhmun hi a phan kho dingmi kan si caah nan ram chungah bawkte tomnak maw ṭhutdirnak ah khua nan kan rawhpiak ko lai ti tiang hmanh khin zei ka ti lai vun chimh chawnh cia hmanh khi a ṭha tiah khin kei nih cun ka ruah. I kan dirhmun hi a tuan le tlai lawng khi si lai. A tuan le tlai lawng si lai. Kan har taktak lai. I ralhrang nih hin hriamnam hi hriamnam ṭha tampi an nei. I drone siseh, vanlawng siseh, an kan ṭhuat thluahmah lai duhtawk bak in. I Kawl lei ah hin a um tawnmi, a cang tawnmi pakhat cu ralhrang hi sacawng ṭhu timi hi um ṭheo. Ralhrang nih hin khuakip te an kal i inn an khangh. An hmuhmi minung an thah hna, saṭil an thah duh paoh in an tuah. Hi hihi ralbawi Kalaymyo i um i ralbawi pakhat pa hi an va ton lio ah hin zeitindah an hal ti cun an chungkhat le an tlaih hna siseh cun pakhatkhat thil an ton ah khan ralbawi pa kha an va ton i si lai cu. I ralbawi pa nih a timi hna cu sachawng ṭhu lio ah hin cun a si khawh ahcun hrial dih u law ṭha, ahohmanh khua kir cang u ti hlan paoh cu kir lo ah ṭha ti khi a rak chim an ti. I chim duhmi cu ralhrang nih an vun nam taktak ah khan cun zeipaoh khan hmuhmi paoh an hrawh lai, inn an khangh lai, an hmuhmi minung paoh kha an thah ko lai, mihrut zong an zuah lai lo, i mifim zong an zuah lai lo. Nu zong pa zong ngakchia zong an thah dih ko hna lai. I cu tikah kan ralkap hna zong nih khan a si khawh chung cun kham cu an i zuam ve lai. I kan ralkap zong a lamkip in kan dirkamh hna hau. I mi ṭhenkhat tampi cu zei ka ti lai ramleng ah an kan tliktak, hmundang ka dang ah an kan kaltak i kan ralkap thazaang zong hi an der ngai. I asinain kan ralkap nih Thantlang pin, Hakha pin an per khawh nakhnga lo ralhrang pawl nih leng an chuah khawh nakhnga lo, an kham khawh nak ding ah khan thazaang taktak tein kan chuah ve, kan ṭanrual ṭi bak kha hau. I asinain thil timi kha cu chim khawh si lo i kan ral nih kan nam sual ah zeitindah kan um lai, kan tlik kan zaam ding si lai, hitihin cang sual i selaw zeitindah kan um lai timi pawl hi cutin in kan i ven cia le khua kan ruah cia hi thil sual cu a si lai lo ti kha zapi sinah vun theihter ka duh. Cun a pahnihnak, atu lio khampat dirhmun hi a chia taktak i khampat hi thlakhat dengmang hrawng ral an zaam cang. Hmun kip kap kip ah an zaam i nihin tuzan lei ah khan khampat pakhat nih a rak ka chawnh, bawmh a rak ka hal khampat pa. I an dirhmun kha zei ka ti lai, Tisik khan cun a ka chim kho rih lo. A ruang cu an umnak kha phone line kha duhtawk hman khawh si lo caah khan thaizing lei tu ah hin update kan pek ṭhan te lai tiah khin video file tete hna kan rak kuat te lai tiah thawng a rak ka thanh. I an dirhmun hi a chia ngaingai. Atu an umnak hi khuate ah hin minung A hmat li khampat a hmat li lawng hmanh khi minung 500 hrawng kan si an ti. Hi cucu Khampat khua in facang ei le din kan i ken i cucu kan ei atu hi a dih dengmang cang an ti. Cu kan i kenmi facang cu. Cucu biana ah cu kan i kenmi facang ti le rawl cu ti le rawl cu dih sehlaw Cawknak ding khi um lo, phaisa um zongah an umnak khua pawngkam hrawng ah khan khi lamkha timi khualam hlapi an nih an zamnak Manipur a si. Khika leipi lamkha khuapi lawngah khin va cawk awk khi facang a um te. Cu hmanh cu a va hla ngai te. I cu si tikah an dirhmun kha lungrethei taktak bak si tu hi Khampat hi. I Khampat khua cu khualian ngai a si ve. I Lai khua cun Hakha changhrawng khi si lai. I a hmat ṭit hnit tung li ti khin hmat cheuh tiang an um i cucu an khuapi te an zaam chuahtak dih. A minung a thong leng bak. Hmunkip kakip anmah le tlik khawhnak cio ah khan an tli hna. Tahan lei ah tli hna, cun Tamu khin Vara lam pat i More lei ah tikhan a tli hna bak khi an si. An dirhmun kha chia taktak. I hika hin Khampat pa atu i a ka pehtlaihtu bawmh a khaltu pa nih a aw in a rak ka kuatmi voice message te kha ka rak chiah lai. I thaizing lei ah hin Khampat dirhmun video a rak tuah lai i cucu hmunkhat ah kan zohṭi te hna lai. I kan dirhmun hi a chia chin thluahmah lai chikkhat cu a vun chia taktak lai. I hi ah hin zeitindah kan kal lai timi hi caan rau lo te ah hin a phi a chuak colh men lai tiah ka ruah. Biana ah thih tiang kan doh lai. Kan ngamh ca kan hriam kan tlai i kan doh lawlaw lai an ti lai maw? Siloah cabuai cung biaruahnak hi dah kan kalpi lai timi hi kan phan ding cang. I hi kan phak hlan ah hin fak taktak in kan i hliam kan i khuai rih lai. Cun harnak tampi kan tong rih lai. I caan rau lo te a si ve lai i zeitindah kan ṭhut dir ning le hmailei ah kar kan hlannak ding hi a fiang colh men lai tiah keimah nih cun ka hmuh ning si. Siseh, thaizing thaizan lei ah Khampat ralzamnak i an ṭhutdirnak kong kha video an rak tuahmi kha upload ka van tuah ṭhan te lai. Tampi lunglawmhnak ka nei.